Diretór Servisu Edukasaun munisípiu sira konsidera kolokasaun profesór ba ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál seidauk sufisiente. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque hateten, Ministériu Edukasaun koloka ona profesór bolsa kandidatura na'in 51 ba Munisípiu Viqueque, maibé profesór sira-ne'e sei la sufisiente atu koloka ba eskola ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál ne'ebé estabelese iha Munisípiu Viqueque hamutuk 16. Tuir dirijente Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque, profesór sira ne'ebé maka daudaun ne'e hanorin iha ensinu sekundáriu jerál barak mak ho diploma baxarelatu, tanba ne'e sei transfere fali ba ensinu báziku sira no eskola balun iha de'it profesór na'in neen de'it. Kona-ba kolokasaun profesór sira iha Munisípiu Viqueque, ha'u hanoin seidauk sufisiente. Tanba saida mak ha'u ko'alia dehan seidauk sufisiente, tanba iha Munisípiu Viqueque iha mudansa, tanba profesór sira ne'ebé maka agora daudaun hanorin iha sekundária jerál sira ne'ebé maka la'ós lisensiatura, mai husi bolsa, mai husi baxarelatu, sira sei transfere fila fali ba iha ensinu báziku. Tanba ida-ne'e maka ha'u dehan katak eskola sekundária ho tékniku vokasionál sei falta profesores. Ida-ne'e tuir ha'u-nia haree, tuir ha'u-nia akompañamentu. Ezemplu ida, eskola ida iha Daraloi, i nune'e mós eskola ida iha Vesoru, eskola sekundária filiál ida iha ne'ebá. Tanba iha ne'ebá ha'u haree profesores ne'e balu husi ensinu báziku maka bá hanorin iha ne'ebá, tanba de'it falta profesores. Maibé, ho kolokasaun ida-ne'e tuir ha'u-nia haree mós katak seidauk sufisiente. Ha'u hanoin ba profesór sira ne'ebé mak hanorin iha sekundária jerál ne'e, presiza profesór ne'e iha mais, ita bele dehan katak mais ou menus ne'e, iha ita bele hetan netik iha profesór iha eskola ida-ne'e 18 pessoas ida. Ha'u hanoin ida-ne'e sufisiente tiha ona. Maibé ne'e ba iha eskola sekundária jerál ho tékniku vokasionál. Maibé agora iha eskola sira balu profesór na'in neen, balu na'in hitu, ita labele kobre hotu dixiplina ne'ebé maka iha. Agora ba Munisípiu Viqueque, profesór ne'ebé agora daudaun atu koloka ba iha ne'ebá ne'e hamutuk 51. Ne'ebé ha'u hanoin eskola iha sekundária jerál ho téknika vokasionál ne'e, iha ne'ebá sekundária jerál hamutuk 12, i depois tékniku vokasionál ne'e hamutuk quatro. Ne'ebé 50 pessoas ne'e ha'u hanoin katak seidauk sufisiente. Ida númeru ne'ebé maka seidauk to'o, ida-ne'e ami sei servisu hamutuk ho ministériu, liuliu iha sekundária jerál, ami sei hato'o ba malu, sei informa ba malu, sei koopera ba malu atu nune'e eskola ne'ebé maka sei falta profesores, profesores ne'ebé menus liu, ami sei informa ba malu atu nune'e bele ikus mai, labele difikulta tan prosesu aprendizajen ba futuru. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun rekoñese kolokasaun profesór ba eskola sekundáriu jerál seidauk sufisiente, maibé Ministériu Edukasaun sei rezolve problema menus profesór sira. Kolokasaun ba eskola hirak ne'e seidauk sufisiente. Diresaun mós rekoñese katak seidauk sufisiente. Maibé diresaun fazeadamente tenke ser halo kolokasaun ona, hodi hein ne'ebé mak seidauk sufisiente, ami sei iha anu letivu foun mai, ami sei koloka fali, ami sei iha por volta de 470 bolsa ne'ebé iha, ne'e ami sei rezolve ne'e. Bainhira la to'o ona, kan, por ezemplu, matéria ne'ebé maka portugés i desportu ho tetun, entaun ami loke vaga, maibé ema la to'o. Ami sei, ba futuru, ami sei loke fali atu preenxe vaga hirak ne'e. Kestaun eskola barak dehan hanesan ne'e, ami menus profesór iha área ida-ne'e, maibé mai fali la iha área ne'e. Imi hatene katak ministériu loke hela, maibé husi hanesan Viqueque oan mós lakohi mai halo apply ba iha vaga ne'ebé ami loke hela. Agora, munisípiu seluk iha vaga ne'ebé mak sira mai apply, sira liu ami tenke fó uluk ba sira lai. Ne'e mak Viqueque oan sira dehan, oh, ami portugés la to'o ba. Portugés loke hela, Viqueque lakohi mai hela apply. Nune'e mós, la'ós Viqueque de'it, munisípiu seluk mós hanesan ne'e hotu. Maibé ministériu tetap toma responsabilidade. Liu atu neineik maibé beibeik to'o loron ida ami sei fasilita, ami sei kompleta buat ne'e. Ami hatete katak ba kuadru pesoál ne'ebé mak iha, ami rekoñese katak depois de ami loke vaga, liuliu área desportu, ema na'in tolu mak liu de'it. Ema la iha. Área portugés, ema ami loke hela vaga, maibé la sufisiente. Ema bá apply mak la to'o. Tetun mós hanesan. Matéria hirak ne'e, ami presiza ba oin loke tan atu bele kompleta sira-nia nesesidade iha eskola. Ami rekoñese katak seidauk to'o. Vaga ne'ebé mak ami husik hela, iha por volta de 470 ou 470, ne'e la'ós de'it portugés iha hela, ne'e portugés sira la iha ona. Ne'ebé ami ba oin, ami sei koloka tuir nesesidade sira-nian, ne'ebé mak la iha, ami sei halo rekrutamentu tuir fali mai. Katak ministériu sei la nonook, ne'e responsavel ministériu. Ba eskola, hanorin de'it, maibé kona-ba rekrutamentu, ne'e ministériu nia servisu, la'ós eskola nian. Eskola te bele halerik, bele hato'o pedidu, maibé knaar atu hetan profesór tenke ser. Agora ne'e populasaun tenke hatene katak atu sai profesór tenke ser liuhusi bolsa kandidatu, la bolu malu, ne'e la iha ona. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór hamutuk 1090 resin mak pasa iha teste bolsa kandidatura. Husi númeru ne'e, Ministériu Edukasaun koloka ona profesór hamutuk 500 resin ba Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál iha territóriu nasionál. Lamberto da Silva, GMN.